Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwadzuka bwanji kumeneko? Ndakhala ine moyo wabwino ndithu. Ine Kavito. Waalaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatuhu. Akoda Kapito, muli bwino nanga agogo? Ayi, ine ndili bwino, tikuswali bwino, tikuswali. Titumizireni tu mkanjo ni chijabu. Gogo matumizira akazawo ujeni chijabu ndi mkanjo ndi masilipasi tu basi, zambiri iyayi. Muli bwino koma kujube kuponose alongo wanu inuyo nosenu anthu ana atatu muli bwino. Makoto mme makoto omwe makotiva akaziwa kuti musakwata omweko kuti mukwatiwe kuno kwanu kuno mukwatiwe fo awo makoto omwe kuno simubweraso etu. Ayi, ife tili bwino kunoko palelo. Apiti makawo ammadziwa apiti mili acha makawo kumusi acha anamwalira etu. Ambuyanu ampeta aujeni awa achiwalo inagunda galimoto panopo ali chigonere ndithu. Iye atakumva ni mawu atokoza ko basi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Iya vitimili yanamwalira. Ya vitimili woto anthu akundiuza koma ine nde moto muzinde mwina ndayi nawo napo koma mwina ndayiwala. Etu. Mwina ndayiwala mmutu. Tonse anthu atatu tili bwinobwino. Tili bwinobwino ndithu tonse, iya moyo wabwino ndithu. Tonse tili bwino ndithu tonse. Iyayi, sindinakwatire. Kwatira sindinakwatire, kokwatira ndiye kumene. Sitinakwatire ndithu. Bazakwatiradi kumene, kokwatiradi ndiye kumene, kosati kuno. Kuno kungosakasaka, kungosakasaka basi. Lusakasaka malizikiwo. Iyayi, ndakumva, ndakumvani, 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 ndakumvani niye kusangalala kuti ndakumvani mawu apo. Yetu. Ndili ndi pempho limene mafuna ndipemphe apa. Ndili ndi pempho limene ndimafuna ndipemphe ndiloti mwina mu November muno, mu November muno, eya, ndimafuna nawo nditagwisa mulambe uja utagwa, utagwera kaya kunyumba kwa ineku basi, kuti uziwola pang'ono pang'ono, mwina chaka chakecho inshallah kumanga nyumba. Ndi sitimangofikira mitengo ngati meje, simangofikira kudula yayi, mafunika tizikupezani anthu ngati inuyo kukufunsani maganizo, chilolezo yetu, ngati pali zoyenekera kuti ndichite ndikuti mundiziwisa yetu. Ndi sindikudziwa pene November ndeka sindidziwa kuti mundiuza zotani, kuti ndipange zotani, kaya munditchaja zingati, kaya mundiuza motani. Timafuna kuti mulambe uja nditagwisa lo ndi pempho limene ndimafuna ndipemphe kwanu cha mu November mumu ndikakonzeka bwinobwino. Tusinanga mapezedwenso kuno zikuvutavuta ndi nkhanizi za makorona zochitikachitikazi, zikuvutavuta zochitika yetu. Oh, zikomo. Mtengo wa mmudzi umavuta kudula, mtengo wa mmudzi, koma kuti mtengo uti muugwese wonse pasi muzalipe ndalama yokwana 30,000. Mawu anga ndi amenewo, muzapereka ndalama yokwana 30,000 kudula mtengo wonse. Fo simafuna kuti mtengo wa mmudzi mudule ayi, koma kuti mutafuna kuti wonse uja muugwese pasi onse muzapereka 30,000. Mawu amene ndimene mungawauza abambo anu, mawu amenewo. Yathokoza, ndamva. Okay mayi wanga, iya ndakumvetsesana apa. Apa ndakumvani bwinobwino zoonadi. Izozo ndekwina kulikonse muzi wina uliwonse umakhala ndi malamulo amene simuyenekera kungodula mtengo pamuzi chisawawa, amayenekera kuti wapeza akuluakulu. Iya ndakumvani. Apopo basi ndikakonzeka November muno ndiye ndizakupezani kapena ndizapasira madalawo azakupezani kumene. Chabwino iya ndakumvetsesana apapa. Ya sina mafuna kuti mwina mwake zaka zikubwera zitipeze kenakake. Ya mwina timange kanyumba nditi machita kuti mulambe kuja weti ukhoza mwina kugwa mmene unagwera pachalichi uja. Ukhoza mwina kuzauma ndikungogwa ndi usanagwe kuti kwagwira anthu kapena mwakuti bwa tingogweseratu. Ndi apa mmene mwandiyankhiramu iya indakhutira ndi chigemero chimene mwandiuzacho. Chabwino ndakumvani kwambiri. Apa basi mu November mutikakhonzeka bwinobwino basi ndikuti muzaona ndikukupasani ndalamayi, muzaona ndithu akubwera munthu ndizakuwuzanisoni ndithu. Chabwino.